results. Magandang, magandang morning, Idol Bernard. Morning. Iti PCSO Lotto result tayo, manipud iti 9 PM draw idi rabii para iti Grand Lotto 6/55. Winning combinations are number 25, 32, 46, 44, 26, and 36, with a jackpot prize of 39,361,060 pesos and 80 centavos. Dakes a gasatawen, apat. Para met iti 6/45, winning combinations are number 14, number 39, number 10, number 17, number 44, and number 41, with a jackpot prize of 9,996,380 and 20 centavos. Dakes a gasatawen, apat. Para met iti PCSO STL first draw idi kalman, 37, 3. Second draw, 4, 15. Last draw idi rabii, 1, 20. Congratulations kadagiti nangabak. Kaduayo iti 99.5 iFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi Tatak RMN.